Nagaland Designers Association para third edition fashion event Nagaland Fashion Week December 7 aru 8 te Nagaland Bamboo Resource Centre Chumukedima te ayojon kuribole ase. Third edition Naturally Nagaland Going Global theme rakhishe aru Hornbill Festival hua samay te hobole ase. Association para koishe edition laga dhyan toh sustainable fashion, pradesh laga locally produced kapra khan upor te ase. Itu event te Nagaland Pradesh aru osor laga pradesh khan ahi kena hissa lobole paribo. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.